Tuhan Yesus au idona mangapuli au diganup dalan nang tungmal tangan na dotok tong huhau ditogu Yesus au tangan nasai maniopau tok tong masih seana au pai maboy tu surgolau holong pe akadalani dilinggong hamateani tiur pe akaari tungguru dodi. Say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
Tato potima dosata di jolo de debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Hujo hamido guar munda badiai. Ala natar gogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alandi hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asiro hamdi hami. Sai patok tong mahami roha hamoletion tuho. O tondi porbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum ma saluhut na bernit. Binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani ham. Asa marasi roha. Hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asini roha. Sayunang tulak kami. Say tangihon ma. Hami ho ale debata. Ama anak dohot tondi porbadia. Amen baga-baga ni debata taringot hasesian ni dosa. Alani pangolosiota do umbahin nata tulang Kristus. Jala binain ni haja hatota do ibana mabugang ape tu ibana pisak-pisang perhitian ni hasonangata. Jala binain bugang na malumi tahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di perpunguata perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Ima natar surat di buku ni Psalmen biddu 22 mamuka sian ayat 10 walu rodi ayat 25. Tajahama marsikat soring.
Habilangan ahudo sude holi-holiku martila bedo ianggo nasida midau. Alai say unang mandodau ianggo ho ale Jahoba. Parsigatungaku hapo ganima mangurupi au. Say palu ama au sian batani babiat, babani babiat, jala alusi au maradopon taduk niaka horbo jalang. Puji ma Jahoba, hamu ale aka nama kabeari ibana, sude pinoparni si Jakob pasangapon ibana, jala sude pinoparni Israel menghormat ibana. Ido sahatna. Martua do akan atu mangihon hatani debata. Jala naupiopsa. Amin. Mari. Tahat tidakon ma hapor seotai, songon na hina tidakon ni dongata sa hapor seon di sandok portibion, rap ma hitamando. Au porsea de debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopa langit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman itinibuhon ni si Maria, na gabe-gabian sionton di porbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata tumau bernit di pangumani silatus, na mate tarpajal di ibana di hau pinasilang, na tuatu di banotoru dung di tanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo hundul samun jabata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di haseni dosa, dohot di atai namando, mulak mangolu sogot di daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabegema
tikting manang sunggul-sunggul hita sadari. Shalom, horasma dihita salhutna, sunggul-sunggul parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus, Jumat tanggal 7 April 2020. Topik Yesus Kristus sibuan haluaun saleleng-lelengna. Jumat Agung. Di kebaktian sadarion ima parningotan di hamamate ni Tuhan Yesus jala di patupa huriatado marulaun nabadia alanii ria mahita madohoti ulauni b ulaun nahoho diari sadarion pukul 14 wib manang jam 2 siang tapatupado ulaun nahoho marningot hamamate ni Tuhan Yesus jala di patupayana kota remaja na posobulung do jalan salib andorang so masuk tu ulaun na hohomi c buha ijuk di hari Minggu tanggal sia April 2020 ima parningotan di haheheon ni Tuhata Yesus sian namate tapatupado kebaktian subuh manang buha ijuk di garejaon masuk pukul 5 manogot. D. Paskah Parjolo. Di hari Minggu tanggal sia April 2020 ima Paskah Parjolo. Hombar tusi tapatupado parmingguon di garejaon. Gabung pagi dohot siang. Masuk pukul 10 wib. Jala kebaktian malam masuk songon nasomal pukul 10 siawib. Paskah Paduahon. Di hari Senin tanggal 10 April 2020 ima Paskah Paduahon. Hombar tusi tapatupado parmingguon di garejaon masuk pukul 10 wib. Bunga altar. Naparadehon bunga altar di mingguta sadarion sian keluarga sintua sahat ha tampu bolon boru simbanjuntak sian wek pitu. Songonima sunggul-sunggul dihita di bagasan sadarion. Shalom, horas. Marende mahita huhut tapasat mapeliat sada edo so sada b. Oh, ulun
martangiang mahita, dame ni debata na sumurung siyan sa luhod na roha, ima mga ramoti, ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Jesus Kristus Tuhani. Amen. Siya lumamanginang, oras madihita, tajahama hatan itu hata, ima di ibadah parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Sian Heber bidu 5 ayat 7 sahatu ayat 10. Heber bidu 5 ayat 7 sahatu ayat 10. Hujahama dihita tapayuti hutma sokonoma hatana. Tagan jolo maibana dipeleho doaka pangiduanna dohot elek-elekna mardongan angguk bulun dohot ilu-ilu tunabuy paluahon ibana sian hamatean jadi ditangi hodo ibana gabi malua sian hatahutoni ai atik pe anaki ibana di guru hodo pangoloyon marhite sian natinaunay jala dung ripas gabe si horhon haluaon sa leleng na doibana disude na mangoloy ibana di guarde bata doibana si tuan ni malim mangihuton horong ni si Melkisedek ido anggo sahatna hamwa kadongan sa haporsiaon molo topik ni minggu ta ima Yesus Kristus si buwan haluaon si saleleng nileleng na. Amang inang nunga tapayhutihut tuluborngin pasyon. Partangya nga pasyon. Siya na tuluborngin ni bodo taida aka namasa di panahon ni Tuhan Yesus. Jalay do gobaran ni parangolota. Ido gobaran namasa di Portibion. Hubok majolo piga-piga peran na pinatupan yaka na di Bibeli. Adonggo na marguar si Pontius Pilatus. Ahahuro peran yon. Dibuang ma Jesus tu si Pontius Pilatus. Asa dia dili. Alai dung dia dili dang dapot ni si Pontius Pilatus aha salana. Alai alarona torop say di desak asa dia dili. Asa didabuhon tu Yesus. Gabi mabirma si Pontius Pilatus. Ahama di si Pontius Pilatus dia cuci tangan. Sa situ ngadang dapot tu salana. Alai diboto si Pontius Pilatus ado ngaka pemuka-pemuka agama natalu pamorna. Mereka kalah sepertinya kalah bersaing dengan Yesus. Ada banyak orang yang meninggalkan parise si boto surat alai di payhutihut nasida Yesus. Nunga dong tekanan politik. Dungi Roma si Pontius Pilatus. Utido ba? Tang dapot tu salana. Sa guru di hamuma. Hamuma na manguhumon. Cuci tangan dia. Akhirnya apa yang terjadi? Ada hukum barbar yang diberlakukan kepada Yesus. Siani bodotong berengota pardalanan ningoluta. Atik tung boy idaota kanamasay. Taboto do natikos. Taboto do nasitong. Alay dangulo hita makatidak ko ni. Dungi jojo tita cuci tangan. Saya tidak mau ambil pusing untuk itu. Hape
nunga tarida di perdalanan di Yesus ima via dolorosai. Penguasa yang cuci tangan, yang tidak mau mengambil risiko karena tekanan politik. Adong gotong sisian di Yesus. Nggak dipayuhutihu Yesus di sini. Kemana Yesus dia ikut? Apa ajaran Yesus dia dengar? Tapi satu orang dari murid Yesus itu berkhianat. Apa yang dia lakukan? Pengkhianatannya itu sangat kejam. Dia mau menjual Yesus hanya demi uang. Dan beberapa kali dia atas nama kemiskinan, seolah-olah dia berpihak kepada orang miskin, tapi dalam hatinya dia mau menguasai uang itu. Adong masahali perempuan di tuhoribana mamiyak na khusus argahian. Dungi di baima jabulonai manapuhon miyaki tu si majojak ni Yesus. Roma sisian na nasahalaki ima si Judas. Amang sayang ngayar hepengiate asugari tatu hori talehon itu napugos. Amang anak napugosin na. Hape yang ko di rohana nang mabuat hepengido. Jala di puncak na dia berkhianat. Amangin ang bodo tong tarida perdalanan ningolu nadong di Portibion. Dia sering mengatasnamakan kemiskinan, bahkan dia menjual kemiskinan untuk memperoleh keuntungan kepada dia. Dan dia mau berkhianat. Dia mau menjual. Olo di mana manggadis kasih tongani, asal madapok di mana hepengi. Amaginang losod dotong paingotok kita, aka pangalaho si songoni. Nungga masa tu Yesus si sotung taulak ko benyani. Naolo manggadis hasitongan, jala mabain keuntungan tu diri sendiri, jolmaan do rugi da pola wahai. Adong gotong jolman natorop, ay wahuran natoropon. Amanginang, ditiki masuk Yesus tu Jerusalem, luar biasa do padok ni nasida. Hosiana, Hosiana, pinuzima, raza naro. Dakolak kata, alay dibuat nasida musena nga kapahiana. Pitur di bay may tu halodi, hudulan ni Yesus. Dungi dibuat musya karating-rating, di pabay may tu dalan. Hosiana, Hosiana, ina nasida di awalna. Alidung masuk matu pengadilan ni. Dung masuk ma tu hukuman. Nunga dibuat be silangi. Ahama didok natoropi. Salibkan. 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 Isidopan waku. Nyodo perjahaton manang na Yesus. Roma na toropi. Alanung nga diprovokasi tokoh-tokoh agama. Isidopan waukuin na. Perjahaton do manang na Yesus. Balua perjahati. Iba na sila konin. Amanginang. O petong si paingo do tuhita. Unang do. Ditikya dong las ni roha dihita. Puji Tuhan. Ditikya dong roaka pasu-pasu puji Tuhan taidehon. Halai dungadong matantangan iman. Dungadong masipata ro parsorioni. Gabilaus tadi koma tuhata. Dang boy si songoni. Jala turpukta sadarion sa sitong nga nang madokon nunga masuk Yesus tu penderitaan ni. Halai adong hasatiaw di Yesus. Adong panguloyon. Dia mau menerima via dolorosa. Dia mau menderita.
Dia mau dituhu kibana silangi. Neko kita hinan tu si. Dipangido tu hita, dilas ni roha, manang sipata rozut ni rohai. Sipata olodo alani penderitaan ni. Alani holso, alani arsak, magupu ate-ate. Marsalaon, marbirong. Alani akaborat ni sitaonon sipata, rotu ngoluta. Songgop tu keluarga. Iko na dong kesetiaan na martuhan. Unang tatadikon. Ala, diboto tuhata do, ola ni dia gogota, laho mga dopi, namasay. Ola ni dia gogota, pitroma tuhata, manugu hita, mga lehon gogo tuhita, dungi mga puli hita. Hurian itu hata, adong gopesadanay, na punya peranan, sahat tu na tarsilang Yesusi, ima aka pemuka-pemuka agama. Sa setong ganun nga diboto na sida, taringot tu Mesias. Nunga di pabua, di perjanjian lama. Ikoro Mesias, debatan naga bezolma. Di zahan nasida dui. Alai, ala harapan nasida, harapan ni hazol maudo, di tanopon nasida tu pikiran na tu rohana. Ay wahuro harapan niya ka tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh politiki. Mesias menjadi pemimpin politik. Mesias yang datang itu menjadi pemimpin panglima, mengembalikan kerajaan Daud. Itu yang mereka harapkan. Iko zonjong muse kejayaan ni harazaon ni si Daud. Ido Mesias na hupay mahami. Ina nasida. Hapi balik sa ro Jesus. Tubo di barani pinahan. Among na tukang kayu, akhirnya sopas doon. Dangon, kita harapkan yang begini, yang datang bukan begini. Dungi rame-rame manasida manolak. Pamanginang mulutapay hutihut perdalanan silangi. Adonggo di si akaperanat tabi. Naboy mabain zut ni rohan itu hata. Akadia may nakaningan. Tokoh agamay. Dino rohan na sidek ko songonon. Hape narodang songon na di rohan na boydo sipata nataharap po na manginang tatangyak ko tutuhata ikon masama niya Tuhan tuaw. Hapero tuhata dang ileon jet do dilian. Apa yang kita harapkan, apa yang kita doakan, bukan itu yang dikasih Tuhan. Dungi alanunga tabay na kapatron-patron. Ukuran hasitonga dihita na ikunulaw ni tuhata ikosongonod doningon. Ape dangi dungi turmaberontak mahita. Jangan-jangan ada banyak orang sekarang dia memberontak karena doa-doa mereka sepertinya tidak dijawab Tuhan. Sebenarnya Tuhan menjawab. Tapi Tuhan membuat perhitungan yang lebih indah. Aisepek do pikirata, danggajang pikirata. Anggo Tuhan nunga dipikiri sahat tu pahoputa, sahat tu siminita. Tapi hita mangidodo olas sadari. Abanginang Tuhan selalu memberikan yang terbaik sebenarnya dalam kehidupan kita. Nuaing ahamanan yang dohonon ni turpuko tuhita. Habalagaon ni Jesus dada patar holan marhite mujizat nabi nainay daw.
Ada banyak mujizat yang dilakukan Tuhan Yesus. Tapi Tuhan itu besar bukan karena hanya mujizat. Tapi Allah itu maha besar karena Dia mau menjadi manusia dan Dia taat sampai ke kayu salib, sampai kepada kematian itu. Itulah yang kita rayakan. Hauduhon, ketaatan. Ula kono kudo madok molo nuaing tapatupa parpunguan parningotan ari hamamati ni Yesus. Tuhatlay dipangido tu hita ikonuduk do hita madalani nguluon. Kita harus taat bersama dengan Tuhan. Saya bisa. Una kolan istilah ni politiki ito gabi songon natabu pakatayot niya kapar politik. Bersama kita bisa. Nuaing ikodohonot tado. Bersama Yesus saya bisa. Jalanunga di padoko ni dia kazamitata. Jolman nasa kabona do tuhatai. Margugo do ibana. Dia akan berakar, dia akan tumbuh, dia akan berbuah. Ikumagodang do ibana. Jalamar perbue. Alani i ula konokuma madok asadong perbue ni parpunguat tahun ibadah tahun. Setiap orang dimintakan, dimohonkan untuk taat apapun yang terjadi dalam kehidupannya. Ditikilas ni roha ikonudu doho tu Yesus. Ditikir sak ni roha ikodohonomu ma hodo Tuhaku. Urup ya Tuhan ikonudu dohau. Dang tadi kono kuhalaho dang manadi konau. Imana parjolo siang ngoluhonota napaduahon. Di bagasan si taonon sahat tu hamamati ni Yesus atusan jala pakilalahonota ma dingoluta adong do si lehon-lehon asa tuk marsi taonon. Ahamay ay anak do ibana, anak di debata. Kita pa manginang nunga diain gabi anak kita. Ikon ido si halasonota. Anak ko na doaw, anak ko na doaw. Mulu anak kita, ado nga mata, dang pasobon na hita. Hubungan tadohotibana antara orang tua, bapak dengan anak. Isido habalagaw ni Jesus, jalaido berengon ni debatatu hita. Ay nunga huay ni ba nagabi anak koko, nunga husarihon ni ba na disipanganon si ganupari. Alani ikon togo kudo ibana, iko paimau kudo ibana. Ida hamuma hubungan ni anak dohot orang tua. Adong ma sahalak. Didokibana ma tunatorasna. Abong bagi artay. Inna. Dungiro orang tua nai dibagi. Toy ma omma bagiamu inna. Roma yan ako ni. Lao may bana. Marhuta sada. Dipahebis artay. Sapi hebis. Sapi malay bana. Dungi sadar madagdanaki. Di ngotiba naman natoras na gok si pangano di Zabuna. Di ngotiba naman di Zabuna gudang kapangurupi ni amana. Hapiaw di son. Nunga be male-male. Tutunga marsalaw. Nunga hupahebi sartay. Dungin ni ba naman ada ang kumula doa tu Zabuni bapakku. Saya harus pulang. Ale dohono kumasongono ni bana. Kamar salah wamong da. Dugi di bu ibana matindakan dia pulang. Hape nunga dipaima bapak na ibana. Nunga tarpaima.
Dungi di bereng bangarobe ho anakku. Itur di haul maya nakonai. Ro maya nakonai di haul mana toras nai. Ima molo di bibelte anak yang hilang. Amaginang atik tung nasailaon. Nunga tatadik ko tuhata. Nunga tatadik ko nibana. Alanya kahajugulota. Dipaima dohita. Ini adalah kesempatan bagi kita selagi masih ada nafas. Selagi masih ada kesempatan, mari berbalik kepada Bapa kita yang di sorga. Amaginang naparpudi. Di guari di batado ibana si Tuan ni Malim. Mangihuton horong ni si Melkisedek. Malodidok di son Malim. Fungsi ni Malim ima. Mabuan persembahan tu bagas zoro. Moluzui bagas zoro masa ni si Daud, masa ni si Salomo. Dang boy sebarangan zolma tu bagas zoro adong bilut di si bilut pertanyangan di sima poti perpadanani di piakon songon hataridaan ni kehadiran ni debata. Dang boy sebarangan zolma tu si aka malim do, aka imam, mula dong narotu zonok tu si mati do ibana. Ahama ulaw ni halahon, mabuan pilihan hasesan ni dosa. Asasesa dosa ni, asasesa dosa ni bangso Israel. Nuaing Jesus do imam besar, malim nabulun. Puasa, gabi bana, imam besar. Mulumalim di perjanjian lama mabuan persembah donasida siya nakajamaat. Dungi di pihak komay dibilut na hususi. Nuaing langsung go Jesusi dia adalah korban. Menggantikan korban-korban bakaran yang lain. Dia menjadi korban bakaran untuk penghapusan dosa. Iba nasa diri do nagabe korbani. Amanginang alanung nga ditubos tuhatay hita. Jalodo parningotan. Jadi gudang gua ka jujur diskusi mana yang paling besar. Natal kah? Jumat Agung kah? Paskah kah? Semuanya itu perayaan yang besar. Tidak ada yang kecil. Kemudian ada pertengahan, kemudian ada yang besar. Sudah nangis ada rentetan peristiwa penyelamatan doi. Dan boleh tak pisah-pisahon. Paskah juga itu luar biasa. Alam uludang hehe Kristusi. Marisuanggo na tabaritahonon ina si Paulus. Ketaatan itulah yang kita rayakan hari ini. Jalaido dipanggil tuhita. Atong amanginang tahanguluhom. Jamitata sadaryon. Anon majalo ulaw na badia mahita. Adong madisi tajalo roti. Ima daging ni tuhata Yesus. Tajalo may hasesaan ni dosa. Tajalo manong sakabo na hita do hotibana. Nunga tardidi hita tu hamamate ni Jesusi. Nunga tajalo be hanguluani. Ala nunga ta ditaluhot tu hata Jesus hamatiani. Ano jam 2 Roma hita tuson. Asa marningot tita musenang taringo tu si taono ni tu hata Jesus. Amen martangia kita. Mauliati ali Jehovah. Nunga hutangi ho kami hatam na badiyay. Ima di parpungan nami parningotan ari hamamate ni Tuhan nami. Yesus Kristus. Debata nagabezol mamakokop pami. Allah ni mamasumaso maho tuhami na pungu di bagas sa tikyon. Hatam na badiyay margugoy ho kami. Jala ruas ni Huriam pasu-pasu na sida. Pasu-pasu na nga keluarga.
Nadao siya kami, naditano perserahan. Linggo minasida Tuhan, uro pinasida. Atik tunga do nga kanamarsahit, pasu-pasu Tuhan. But-but sahit siyan pamatang nasida. Atik tunga do nga kanamarsak, apuli Tuhan ruas ni huriami. Mauliati madiho, mga sahon guarmo Tuhan Yesus martangya kami. Amen. Tapuji matuhata marhite buku deta nomor 622 huhut tapasat mapeliat paduahon. Siang
Nuaing sahab mahita tu acara marulaw na badia alani amanginang akan nadohot na marulaw na badia ima naong makatidak ko kaporosyaw na dohot naso hona ruhut parmahanion dohot pamisangon. Jadi akan na dohot marulaw na badia naong makatidak ko kaporosyaw. At amang dati nang alani taparadi maruhata, tapuji tuhata. Marede Mahita, sian nomor 152 ayat sada. Jesus Dami ni debata na sumurong siyan sa luhu na roha. Imamanga ramuti ati-ati dohot pikiran muna. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Martangiak kita. Ale Tuhan debata para si rohan na sumurong. Ama nami na di banuagidya. Asi roham. Topot mahami na pungulison. Adorang hupanga kami non parpadanan na badiyay. Lehon matod di porbadia tu gandup hami. Asa ditubuhon haporsiyaw na mangulo di hami. Asa po si tuturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pargugoy mahami maswadaho diri nami. Asa tarihuto kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsiyaw na mangului. Say taiti rohan nami. Asala malungun hami tu banwagijang. Asa say masihol hami. Paimaymahon haroron ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Hita aka naung pinarhamaol ni debata. Itasakapi nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatibangi jumolo. Manang natau hita marulaw na badiya. Asa unang honauhu manangisi siyan hitaon. Ay holan na udug roha. Jalan na manol soli rohana. Ala ni pabahenan na nasoture. Jalan na manopoti dosana. Jalan na porosya di hasesan di dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alaya ka nadohot marulaw na badiya. Unang bedioloy sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siyani. Tunggo tapok kamuma hosom dohot latin ni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus. Naung mate jala naung mulak mangulu humokop pamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatakasi majolo rohatabe. Jala alusi hamuma suku-sukunon zong-zong mahamu di inganam muna. Naparjolo
di parhatutu rohamdo halak pardosa hosyan hatutubum dohot ala ni pangalausim di patik ni debata molo di parhatutu rohamdok maulu napaduahon namarsak do roham ala ni dosami jala dipangido roham naing malua hon wang siya dosam molo songoni roham dok maulu napatuluhon di parhatutu rohamdo nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardusa ibana nang mate dohot mulak mangulu humokopo mamorsan jalamane sa dosam molo songoni di parhatutu roham dok maulu napapaton olo doho manggotapon siyan roham late ni roha dohot hosom ni roha akum ni olo doho mardinggan dohot halak na mangarsahiho jala na olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaw ni debata sudi dosam molo songoni roham dok maulu atong tapaw dugbe marohata jala tatopoti ma sudi dosata ihutok kamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang dohami ay jujud hulaw si hami patikmu tamado hona uhum hami nuaing dohot sugut molo balosonomu tu hami hobar tu pabahenan nami alay ala ni gudang niyasi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehomu humoko pami ala ni ubahenahum hami mangidu tuho asi maroham di hami say jalo mahami say sesama sudi dosa nami jalalehon tod di porbadia tu hami asamargugu hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tulobo ni roham saleleng di tanood do hami amen atong hamuaka na manopoti dosa muna jalan na mauas diasi ni rohan ni debata say sahat matuhamu nahina porosyaon muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu os marohamuna nungasesa saluhut dosa muna marhiti-hiti goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia amin alia manami na di banwagijang say pinorbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banwagijang lehon matuhami sa darion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami togi hutu pangojunan palua mahami siyan pangago ay horo na puna harajaon dohot hagugun rodi hasangapon saleling nileling na amen hudul mahamu maredehita Marede Mahita siya nomor 150 ayat sada. Atong tangiho kamuma tona ni Tuhan Yesus lahu padirihon parpadanan na badiyay
Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borong ini, uju tarjehi bana, didok mamauliate, dungi diponggoli mai, diparlehon matuak kasisianna, huhut ma didok, jalo hamuma, jalapangan ma, dagi kudui, nanilihot tuhamatian, humoko pamu. Bahaya kamu masongoni, bahin parningotan muna diaw. Jala dungsun nasi damangan dibuat mapanginumani, didok mamauliate, dungi didok matunasida, jalo hamuma, sude hamu manginum siani, ia panginuman non, pada nai baru maon, marhite-hite mudarhu, nani usehon humoko pamu, bahen hasesani dosa, sai baik kamu masongoni, bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu lunga rade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata Roma hamu walu-walu halak. Mari demahita sian 154 ayat sadat 1 ayat 4. Sai taring non ma
ayat 1 ayat Tuson mahong ale donik ko
167 Dijaga
Mari Demahita sian 100 ono pulusia ayat sada 1 ayat tolu. Musim pangoluan sa dokot maawon
Mari Demahita sia nomor 170 sada ayat sada 1 ayat tolu. Mari Demahita sia nomor 170 ayat sada 1 ayat 4.
Martangiang Mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jalanasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jala unang tung halupahod dengan di basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Jala ibana pamalu makasahit musudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan. Jala dilehot tuho dengan basa dohot asin di roha. Parasi roha jala pardinggan basa do Tuhan di bata. Laba tarimas jala parasi roha gudang. Dang di bahit tuhita na hobar tu dosata. Jala dang di baloso tuhita na hobar tu hajahatota. Songon asin ni roha niya mama tuakan na konna. Ido asin ni roha ni Tuhan di bata tuakan na makabiari ibana. Nunga takas di batu duho de bata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus. Humokop hita uju pardusa dopi hita. Atong da lambalua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di bahini sai pujion ni pamangaku doho rohaku. Doho nasa pabahenaku do Tuhan di bata. Olak nyon rodi saliling nililing na. Amen. Jong mahita, marede hita. Tapasaha mapiliataon tu di bata martangiang mahita. Ali di bata manami na di banwagija. Odo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon patibuluhon harazaon mo. Dito nga to nga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami. Godang nisi lehon-lehon bitu hami. Asa lam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan di bata ama namin na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar huidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang duisyan holong ni rohan ya mama. Dohot ina dia nakona. Tungna so tartibang dugudang dohot araga. Ni silehon-lehon mo dihami. Ayanak mo nasasaday disuruho gabi jolma.
manaon pardangulan, isak-isak dohot pastap-pastap, gabi terpaja libana, jala tuhamatian humokop pami, mauliati marohanami, ala naong sayutang nami, jala malua hami siya dosa, siyan hamatian, doho siyan gomgoman ni sibolis, ala ni pujon nami magwarmo na badiyay, ala naong dipatupa anakmu pardomuan, parningganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus, biru-biru ni debata, naong mamoro sa dosa nami, doho dosa ni hazol maun, mauliati marohan nami tuho, jala pujon nami mahoro di saliling nililing na, say tata mahuriam na hinokok mo, jala na pinapungupungumi, say pahot mahami di hasesan ni dosa doho dami na pinatupami, say paiyas jala parbadiyay mahami, asa tarbo ako hami tuban wagizang, pasaur hami tuwak na badiyay, say bunu jala parsilakon majol manaburuki dohot sakap-sakap na roa na dibagasa kami, asa unang marlida kami madapoton ama na di banwagizangi, hupasahat hami madiri nami tuho, jala huliho kami marohan nami bahin ingananmu, ala naong dihokop ho hami, diho mahami jala ho dihami, say unang luas hami sirang siyako, dongani mahami jala saur maho tuhami, say patugu mahapor siyaw tuho, asa hot lakanami rodi ujung ni hamatian, say ramoti makaruasmu na mamaritahon holong ni roham, doho dalan naong pinatupami, atong manang mangulu, manang mati pihami, hodo Tuhan nami dohot raja nami, saya si maroham, ingot mahami, diha sangapomi, jalabuah kami tu hasonangan, na dilabungmu, ale di bata. Amin, aliama nami na di banwagijang, say pinurbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banotongaon songon na di banwagijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togi hutu pangojunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur honma damena tutodim. Amen. Shalom, horas madihita.